A todos, espero que tengan un buen día. Yo que les cuento sobre mi día. Iba a decir, iba a contarles mucho sobre el viaje en la bicicleta. Yo quisiera hablar sobre la ruta, de cuando de que yo les he visto, yo les he visto y aquellas cosas y no pudiera describirlos cuando estaba manejando en la bicicleta porque había mucha, no sé, estresos, era muy difícil para describir todo que yo he visto y aquellas cosas. Y sí, ah, yo quiero empezar de que nosotros se llegaron al campo de eso. Nosotros y mi papá estuvimos el, ah, el año pasado con un grupo de esto en el área del campo acampar. Había casi 7 y casas pequeñas y con ¿cómo se llama? Para acampar. Y yo me recuerdo que fui a largo para grabar mis videos en muchos idiomas. Ah, podría probablemente he grabado videos en alemán, holandés y español y ruso. Me recuerdo que sí, me recuerdo ayer y no me daba cuenta cuando estuvimos hoy en día, cuando estuvimos y nos quedamos ayer. Y sí, nos quedamos el año pasado y sí, y en la ruta estaba fue muy dificultoso subirnos porque habría muchas rocas, había muchas ah, pierdas y sí, y cuando estábamos subiendo, se fue todo, se me cayó toda mi energía, me recuerdo el año pasado. Y este año fue mucho más divertido. Nosotros cada 30 minutos, ok, cada 20 minutos, nosotros pararnos para descansar y hablar y sí, y para tomar ah, fotos de la vista y sí, y nosotros disfrutamos mucho ese tiempo y sí, y nosotros sí, nosotros comenzamos en el ruta hacia el norte o oeste al norte y y, y atrás y, y de vuelta o regresando al sur y nosotros montábamos por lejos del costa del río del largo. Y el largo
estaba muy ancho, muy ancho, y el tiene un río y se tierra se ve bastante, no está tan ancho y es estrecho, es, escrito, no está tan ancho. Sí. Yo no sé cómo se uh, estirar, estreno. Um, sí. Yo iba a decir algo, hablar sobre eso, describir que yo lo vi, los pájaros, los árboles, yo se los vi, muchos árboles cayeron y se cayeron y muchas cosas aquellos y muchas ramas y rocas y piedras. Cuando estábamos dentro del bosque, el clima hacía muy buen, hacía 60 grados y sí, fue muy confortable para nosotros para mantenernos en la bicicleta. Um, Quisiera decirles mucho, pues si les hubiera dado más tiempo, habría dicho más, pero yo no lo puedo cuando estoy montando la bicicleta, me faltan las palabras y las palabras hay que palabra cuando se al alto de la suelo es muy bajo de la del largo y es una inclinación la distensión desde de largo de la suelo está muy bajo, es muy bajo. Ah, Quisiera saber cómo se llama la palabra en español y si me cayó la palabra, pero yo he escuchado una palabra demasiado larga y yo no me recuerdo que la señora recuerdo y se usaba mucho, me parece a mí. Um, Algunas cosas que yo quiero saber es por fin yo entiendo por qué los verbos reflexos del ser. Eso es como se diera hecho con lo mismo, o aquellas cosas. Eso es, o sea, está haciendo por lo mismo. ¿Me entiendes? Sí, y eso es más fácil me entiendo más rápido español desde Duolingo. Vende ropa en las estancias, en las estaciones. Um, Se me faltan muchas palabras. Hay que regresarlas. Cuando yo estaba yo voy a escribirlas antes de yo me despierto, yo me acostarme, después de yo me acostar porque mañana hay que correr, tengo que correr temprano en la mañana y luego voy al trabajo. Espero que tenga el tiempo para tomarme la lección de holandés y hay que, antes de
10, pero subir por enviarle un mensaje para un pedido para la acción que no sé si cuando se me termina, cuando yo me termina de mi trabajo mañana y no sé, creo que eso es menos de dos de la tarde y a las 2 de la tarde y yo puedo irme y sí, poder irme y si me gustaría, me recuerdo alguna cosa. Quisiera decir más o menos, quisiera usamos los nuevas palabras que con Duolingo hay que escribirlas. Se me faltaron las palabras. Ah, hay que, hay que, um, hay que retornar mi mente y hay que usarlas en el día a día y retornarlas. Y lo más importante es, yo estoy siguiendo adelante y no doy miedo, no me doy miedo, no me he estado dando miedo para mis errores en español, pero sí, las palabras se van a mí y se vayan y si hubiera si ellos se va, cierra eso y ellos vayan, ojalá las palabras me vayan más, con más, um, el opuesto de difícil, o sea, con más difícil y ¿cuál es el opuesto de la difícil? Eso es muy, ay, se me falta, cayó la palabra, se me cayó la palabra, ah, más fácil, sí, va más fácil, sí. Uy, sí, no es importante. Espero que yo les diga mis mensajes para noche y yo voy a escribirlas, ya se las yo les di cuando yo las he escrito esquina, me parece esquina es un 90 90 grados esquina el taxi está en la esquina, parece yo recuerdo esta palabra en la esquina del mi ropa está en la esquina de mi habitación ah, por ejemplo, el papel está se queda encima de mi cama. En esquina, sí. La palabra está esquina, es esquina. Sí, y van a pasar más o menos mejorar mi español, mejorar con feliz. Y yo estoy usando, yo lo sé cuando se me falla palabras y hay que repasar, que regresar a mis lecciones. Yo iba a decir algo más importante. Um, yo he estado leyendo el libro de Anne Frank cuando ellos, ellos tuvieron um, baj- que yo no sé, ¿cuál es la palabra para eso? Ellos no pudieran pudieran irse en la calle, pudieran irse en calle, ellos necesitaban
vivían en una casa secreta para que no les para que sepas que los alemanes no pudieran saber no pudieran saber que ellos están oscuro en el en el en el en este lugar en su casa y estoy describiendo la palabra y he estado aprendiendo aquellas palabras para eso y yo no los recuerdo y hay que repasar las palabras y regresar a ellos. Pero eso es bastante. Yo he visto un programa, un artículo, no es un artículo, un una publicación de eso en español. Y sí, yo escribí muchas nuevas palabras y yo le pido a ChatGPT, yo sé, yo sé, los pide a, yo sé, le pide, yo sé, los pide a ChatGPT cuáles sus significados y sí. Yo voy a regresar a mis palabras aquí en mi he estado aprendiendo y yo, yo, y voy a leerlas y me recuerda, sí, sí, eso es eso. Significa eso en inglés o en holandés, pero en mi memoria aquí, esos problemas están en mi memoria pasiva, no es mi memoria activa. Y hay que guardarlas en mi memoria y usarlas en el día a día. Y cuando yo estoy grabando un video sobre Anne Frank y podría usarlas en el video con fluidez en vez de explicar la palabra en otras palabras y vas a pasar y repasar, se pongo, eso es, sí, claro, claro, eso es, o sea, sí, yo voy a hacerlo, hacer las palabras, a decir, yo voy a dormirme y sí, espero que tengan un buen día, he estado he hecho un gran, buenísimo, mucho amable, ¿cómo se llama? Amable. Um, hay mucho ambiente, hay, hay mucho, era muy excelente, estaba muy excelente y muy, sí, espero que tengas, le doy mis mensajes, espero que tengan un buen día y nos vemos en el próximo video. Hasta luego, chao, buenas noches.